Wuese nen Ter gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha unyiin ken shighe u zungu ken inyom i Av, se za hemen u van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zwa, sha zwa u Reverend Father Justin Aho. Yô, se ungwa nen a na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, m ngu a iember ken ishima kpishi u sughun ne za van hen Lahadi u sha unyiin ken shighe u mzungu ne. Lahadi u sha unyiin ken shighe u mzungu ne ka i er ker Laetare Sunday. Ityôkyaa i kwagh la yô, iyodua ngi kaan a vese ser se ember, i saan se iyol. Kpa hina ve iyodua i lu kaan a vese ser se ember ken shighe u mzungu, i lu shighe u van afanyô, i lu shighe u zamber Aôndo sha mlu u afereka ase, i lu shighe u himen iyongo Aôndo man anmgbianev. Kpa pe se ember keng sha ci u se mba mgbôghom ikua ikua a shighe u myom wase, Lahadi mba ve lu van ken hemen ne ngôôr ga tsô, se nyôr ken shighe u Easter. Man Easter ka shighe u atsan man ku man mnder u Yesu shin mbakpenev. Ka atsan man ku man mnder u Yesu shin mbakpenev ne je, a ve se myom shin tar man a ve se mhim iyongo vea Aôndo kpaa ye. Ka nahan ve iyodua i kaa a vese ser se ember ye, gadia myom wase mgbôghom. Iti i adua yase i nyian er: Kristu ka iwanger i tar. Ken kwaghôron u hiihii u se ungwa ken Ruamabera u Samuel la, Aôndo tindi Samuel hen tsombor u Yese ken tar u Betlehem, sha ci u a da tsua môm ken atôuônov nav, a ver nan tor sha ônov mba Iserael sha ityough ki Saulu. Un shon u yange lu tor u Mbaiserael, kpa venda ungwan ikan i Aôndo vea Aôndo venda un la. Nahan Samuel de shighe Davidi mkurem, a kôr un tor sha ônov mba Iserael. Ken kwaghôron u sha uhar u se zough mi ken Mbaefese la, Paulu apostoli ngu lamen a Mbaefese shi lamen a vese Mbakristu cii nyian er: Kristu va se a iwanger shin tar. A tsa iwanger na sha ime i shin tar zenda hanma ime cii. Nahan se Mbakristu kpaa, se due ken mlu u ime kera, se nyôr ken iwanger i Kristu a ve se a mi ne. Ken ivangeli yase i nyian kpaa, Yesu er ivande i kpilighyol, a bugh or u i mar un ashe a pirin a ashe na. Kera cii yô, Mbaiserael ve lu a jighjigh u nan nahan er, or u i mar nan ashe a pirin shin hanma iwan cii yô, ka isholibo i nan, gayô, isholibo i mbamaren mba nan Aôndo a lu tsahan nan sha mi ye. Kpa Yesu kaa a ve er ka nahan ga, kpa ka u Aôndo a zua a civir ken mlu u ashe a pirin a or la la. Anmgbianev av ken Kristu, se kpa se mba a akaa kpishi a se zua a mi ken akaa a ôron a se lu ungwan nyian ken Bibilo ne, a a wase se u lun ônov mba iwangerev man Aôndo yô. Er Aôndo tsua Davidi lu wan u masetyô u Yese nahan, ngu kaan a vese se kpa or nan kuman se sha kwagh. Ashighe agen kpishi ka se nengen sha mlu u yôô yôô u ior mba hen tar wase, ka mba ve kuma u a na ve kwagh je la, ka mba ve kuma u ve ôr kwagh ior vea ungwa je la, ka mba ve fatyô u hemen se je la. Kpa Aôndo ngu tesen se ken kwaghôron u hiihii nyian er Davidi lu cuku ken ônov mba Yese nahan kpa Aôndo na un tor, nahan se kpaa hanma or cii nan kuman se sha kwagh. Aluer se mba keran tesen msango u sha dooshima ga, kpa hanma or nan ngu kuman se sha kwagh u Aôndo a ver nan sha mi la yô, se hingir ônov mba iwangerev, se due ken mlu u ime i yuhwegh, ime i isholibo, ime i ihom kôron, ime i msango u sha dooshima, nahan se nyôr ken iwanger i dooshima, mhim iyongo, mde u den asorabo u Kristu a ve se a mi, shi Paulu apostoli lu ôron se ken washika u a tindi hen Mbaefese ne. Ashighe agen yô, akaa nga a zaan se iyol, angev shin akaa a zan se iyol tô kposo kposo, ior mbagenev ka ve fa je er ka mlu u asorabo ase akaa ne a lu zan se iyol ye. Kpa kwagh u orpile ashe u i mar un ashe a pirin ken Bibilo ne, ma a lu se ikyav i tesen nahan er Yesu ngu kaan a vese er, ashighe agen yô, akaa ka a zan se iyol sha ci u Aôndo a zua a civir ken mlu u akaa a lu zan se iyol ne. Nahan we ka nyi lu zan we iyol? Ka angev vee? Ka ashe a pirin? Ka mlu u ibiana vee? A de ga Aôndo soo pe zuan a civir ken mlu u akaa ne a lu zan se iyol la. Nahan se lumun akaa ne er se sha Aôndo una zua a civir ken a yô. Yô, se er nen msen ken sev mbu nyian. Aôndo a wase se, se lu ônov nav mba mimi, mba iwangerev. Se lu nen a msango u sha dooshima ga, se lu nen a ihom kôron ga. Se lu nen ior mba den anmgbianev a kwaghbo, se lu nen ior mba himen iyongo a anmgbianev kua Aôndo kpaa. Ka nahan ve Aôndo una zua a civir ken mlu asev ye. Aôndo Ter na se grace u kaven mkaanem man ken Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Father Justin sha loho u dedoo u a ne se hisen mbu nyian mbu. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, ya lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.